nagasap dahito nga daw, kat ayan tayo ti agrambak, we will rejoice because this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad in it. Ano ti sa uti apo. Kat awisin na kayo aming kakabsat, nga umay manin makitugaw, wano makitakder, kuya kada kami, kadawatin mi kina Apo Diyos nga mabindisyonan kayo. Kadagiti sasauna kan amin pay gitoy lyrics when balikas digiti kang kantaan mi tanal daw. Kanya po Diyos timi pangbendisyon kana kayo. The Lord bless your hearts, your ears, and your souls, your spirits, and all your families. Kita kayo nga mainagananan. God, we love you very much. Praise the Lord. Hallelujah. God, sakbay nga mapantayo iti service program tayo. Dawatin tayo kini Brother Alvin. May isa ti manidalang ka na tayo iti panagkarara. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tengarot idawat ti aramid tayo iti aboy tayo iti bigat. Kata kararan. Hallelujah Lord Jesus. Hallelujah. Ama may tantanok kami daydayaw ka maninuwapi ti nitagundaway. Gabuti kinimbag mo Lord Jesus kaadda kami wapo nga anak mo Lord God. Nga magdayaw ang matalik kanya mi dito nga bigato wapo. Sikangaro Lord God iti mang iyarako wapo ti Santong Espiritum tunggal may sa kanyami. Kastama ito wapo na kitagdingdingag Lord God kana buy-buya iti live streaming mi wapo. Aprosam ti puso daw Lord God. Tay tineto agundaway. Adda ka di Lord God nga sikati ang taeng kanakwada. Sika ka di wapo iti nan anay Lord God nga mang bendisyon wapo no anyaman wapo di iti trabaho Lord Jesus nga adda wapo ng dararami den. Amam tarabay mi da aywana mi da Lord God. Ket sika wapo iti mga pros wapo iti puso da ta inda Lord God imutektekan di iti may gandang tungod sa saob iti ito gundaway. Kuno ako agyaman kang oneken ka iti pasublik amin di gito higapot tinagan mo Pesos. Amen. Amen. Nabaligi tayo kakabsat. Kasi nagadumatuangan da tayo nakatadar tayo pailaan. Amen. By the grace of God, His faithfulness, His grace, and His mercies endure forever. Hallelujah. Amen. Imbag ti Diyos tayo kakabsat. Si bibiyag pa'y hanga digay mga Diyos na tayo. Kaya ti Diyos tayo ni Apo Jesus nagungar. Amen. God nagbaligi. Amen. Praise God. We keep on trusting and believing God. Naging gana nga umay na tayo. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya kanta tayo man ti Ilocano. Hymns. At ay himno kakabsat. Kantaan tayo man dati narambak nga kanta digiti naisalakan. Amen. Sino kada kayo tinaisalakan? Amen! Amen. Hallelujah. Kung ano dati kanta tayo, Jai Baro ang Jerusalem. Praise God. Talaga naman. Dahil ito nga kanta is umang parparik ka, ti panagseribik, ti aldaw, ti panagbiyak. Iso nga, dito amuno itong ano, dahil ito kakabsat, yung agsagana tayo. What a day that would be. Amen. Hallelujah. Kung na in the New Jerusalem. Praise God. Hallelujah. Okay? Intun malpas, ready sing. Intun malpas, tirigan ang mapasamak to'y agyan. Panawan kay tulagan ang lumawan. Sa tentay kong Jesus na itin na panagigyan. Ijay malupas, ilulan. Ang kalagin isa sa tus magsapit ang Jerusalem.
Amen. Hallelujah. Everyone is invited. God. Awatin tayo ni Apo Isus nga manisalakan tayo. Kin Diyos tayo. Tapos mapantay yung inyo Jerusalem. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Amen. Amen. Thank you, Lord. Ay na, Apo. May sabay ka nung kakabsat na imaranda. Lay tayo, Tiapo. Amen. Hallelujah. Imaranda. Mas lalabda kami di Pilipinas. Amen. Isumarunong kang tayo ko na ng intundum tentay Gloria. When we all get to heaven. Amen. Soon. Amen. Hallelujah. I cannot wait. Okay. Praise God. Ikanta tayo tiaya. Ready, sing. Ikanta tayo tiaya ng masiken para ura. Isa Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Praise God. Amen. Yaman Amen. kayo, God. Amen. Sinatan ka, O Diyos. Hallelujah. Yalo kami. We all get to heaven. What a day of rejoicing that will be when we all see Jesus. We'll sing and shout out in the right now when we all get to heaven. What a day of rejoicing that will be when we all get to heaven. Oh, see Jesus, we'll sing and shout the victory. We'll sing and shout the victory. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Malig tayo, Iliapo. Amen. Wa tayo ti walay gi gapuna ta dani Apo Jesus kada tayo ayatan nga kapsa. Tinutuloy tayo man nga dayawan ni ti Apo babae ni ti panangipaay ni ti kanta kakabsa may backups. Kaya mi man ti share ti kanta ti title na ti tunggal addang ti biag. Kaya imutek ta kantayo amerisan tayo iti mensahe na dahil nga kanta kakabsa sakbay na nga i-share ko ti sa Saudi Apo sila ini. Amen. Backup kami? Yes, please. Umay. Ay, nag-practice sa gabi. Kaya tinanagyan inilay ko'y abyan nabtot inaramsan naririgo kagyan ti Diyos manten ti Diyos manten ti kiret ken bigsa among matahanay paraon na kanyan tay sultan ken nakayuliwa at darin galatang tibiyang at tapanagdana kaput kinadamsan naririto
Dios iti talged ken namnama tayo ay ayaten nga kakabsat. Ti Apo Dios iti may daydayaw ket makatugaw tayo nga ro den kakabsat ket intayon iti mensahe ti Apo iti daytoy nga kanito. San pay nga gundawi kakabsat kaya't mingay kablaw itinaga niya po tayo nga Jesucristo iti dayti nga kanito kadagiti biag tumunggal maysa nga makabuybuya ken makadengdengeg iti dayti nga live streaming tayo ni Apo Dios iti may daydayaw iti biag tumunggal maysa kada tayo ket ay ayaten na tayo amin ni Apo kakabsat. Okay, so kaya't kuman nga irugi nga ibingay kakabsat iti sasao ti Apo babaan iti panangkutar ko iti maysa nga kapanunutan iti maysa nga tao kakabsat naggapo iti maysa nga tao nga kasto iti panagkunana. Don't tell God how great your giants are. Kunanan sa jay. Don't tell God how great your giants are. Tell your giants how great your God is. Ada iti 10 pounds ko dito'y kakabsat. Adot magatang na dito yun. Ay! Okay lang. Nadagsen. Giant nga talaga. Bakit giant? Okay. Teko nakita yun, adot magatang na dito. So, ni siya sino man kakabsat iti makasungbat dayto ipasungbat ko, kukwa na dayto. Kat no hanyo man masungbatan kakabsat agtali na ed kanyak dayto. Okay, yeah. Disclaimer ahan nga bribe dito, wano pasuksok, wano suhol kakabsat, ngam kayat ko lang nga ma-challenge tayo. Okay. Okay. Dito iti saludsod ko kakabsat niya. No may panggep iti giants kakabsat, ti mapagsasaritaan, asin no ti amuyo nga ibagbagak. Problema! Di gulayat. Goliath ken David. Sino pay? Problema. Anya pay? Awan? Okay. Agtalinaod nga rod kanyak daytoy kakabsat. Okay. So, ti giants kakabsat irepresentar na dagiti dadakkel nga panubok ken karit iti biag. Uray makabsat. Mamatiak nga amin tayo ket adda iti sangsangwen na nga giants. Iti agdama. It could be like a person who intimidates you or a habit that controls you. When no giants mo ket problema iti pamilya, when no mabalin met nga sirkumstansya nga mabalin nga mangperdi wenno mangdadael kada tayo, when no ti giants mo ket sakit, ngem iti makitak ditoy kakabsat ket saan nga no anya iti klase wenno kadakkel iti giants mo inga sangsangwen tayo iti napateg kakabsat. Saan met nga no kasanot kaaduna wenno kadakkel na ti higante nga sangsangwen tayo iti napateg kakabsat. Iti napateg ket ammo tayo nga dadakkel nga Dios nga makatulong kada tayo, aday ti dakkel nga Dios nga anyaman nga klase nga sangsangwen tayo ket aday so na nga nakasagana nga tumulong kada tayo anyaman nga sumangbay nga higante iti biag tayo ay ayaten nga kakabsat. So iti daytoy nga aldaw kaya't kuman iti mangibingay iti maysa nga istorya wherein God shows his great sano ka di panag wherein God shows his greatness to the lives of his people. Okay, so daytoy nga pasamak kanayon ko nga aramaten kakabsat ket naaramid idi tiempo dagiti Israelita idi jay libro iti okukum kakabsat ket daytoy tay kunkunada nga dark period of Israel. So mabalin ko nayo apay ati Joy nga dark period of Israel. Gapuna nga min kakabsat ta daytoyen dagiti tiempo nga handan nga dingdenggen wenno sursurutan iti pagayetan iti Apo. The word of the Lord was no longer followed by his people. Ket daytoy ti tiempo kakabsat nga tay kunakon handan nga agtungtungpal kadagiti sasao iti Apo. Inarami da ti kaykayat da, inarami da dagiti banbanag nga ti ammo da ket gusto iti panagkita da, basar iti bukod da kakabsat nga panagkita. Ket kas iti resulta kakabsat, God allowed them, God allowed them to face a giant oppression or giant problem and persecution by the Midianites. So,
Tatanam mo yun kakabsat no sino ti ibagbaga. Hangahalain nga may panggap ka ni David ken Goliath iti higante nga makunkuna. So iti bida tayo iti dayti nga aldaw kakabsat ket masarakan ni Jay Okukom chapter 6 ingana iti chapter 8. Ket mabalin nyo iti sumurot kakabsat i-summarize ko lang ti istorya na tapno alisto tayo. Okay, this is the story of Gideon, Judges chapter 6 to 8. So this is the story of Gideon delivering Israelites from the oppression of the Midianites. So our God is great, greater than our giants. So adda iti upat nga kayat ko nga masiputan tayo kakabsat alistuak lang kay makadanag. Umununa iti panaggaraw ni Apo, may kadwa biag ni Gideon, may katlo dagiti soldados ken may kapat iti church. Background ni Apo Diyos kakabsat, inawagan na ni Gideon, Okukom chapter 6, verse 11 to 39. Okay. Inawagan ni Apo Diyos ni Gideon, may panggep ka dahito yung, para iti dahito nga panggep kakabsat, kat idi inawagan na ni Gideon, kaya't ni Gideon nga siguraduan kakabsat, no pudpud no met lang nga ni Apo Diyos, iti nangayab ken kwa na iti dahito nga banag. At pepay sumata na rigat mat iti agtulnog, wano sumurot, no madimo ammo no sino iti nangayayab ken ka ken no sino iti sursuroton. Okay. Kat kasto iti markrik na ni Gideon kadagidi nga panpanawen kakabsat isut gapuna nga nagdawat isuna kadagiti pagilasinan. Adda talo nga dinawat na nga pagilasinan umuno na kunana kini Apo han kakadi nga pumanpanaw iti daytoy adiso a nagsarakan ta ket agawid ak igjebalay ko. Mangisagana ak iti daton ko ket agsubli ak tuken ka. Inuray nga rod ni Apo ni Gideon kakabsat, gana nga nakasubli isunay di nagkitaan da, gaputa kayat ni Apong ipaneknek kakabsat nga isu nga pudno iti nangayab ken kuana. Daytat imo na nga pagilasinan. Ngem ni Gideon kakabsat han nga napnek kadayti nga banag. Kuna naman kini Apo, mabalin ka di nga dumawatak pa iti maysa wenno sa balya pagilasinan kuna naman kini Apo kakabsat. Ipan kuman daytoy dot-dot ditoy pagtaltagan ket bayam ka di nga daytoy dot-dot ket mabasa iti lennaaw. Ngem ti aglawlaw na nga daga ket agtali na ed nga namaga. Iti kasta ket maawatak to Apo nga sikati nangayab kanya kuna ni Gideon. Ket naaramid nga kasta, nga iti sumaruno nga agsapa, idi napanchinek ni Gideon kakabsat sa nga lugar, ket nasarakan na, nga DJ dot-dot, ket naslep iti lennaaw, ngem DJ dagay ti aglawlaw na, nagtalinaed nga nabaga. Idi pinispes ni Gideon kakabsat DJ nga dot-dot, agarop sa nga malukong nga danom, iti napespes na. Isn't it amazing? Siyempre, garaw ni Apo, aramid ti Apo. May kadwa nga pagilasinan dayay. Ngem ni Gideon kakabsat saan pa'y nga napnek. Kuna namanen. Di ka kung magpungtot Apo. Kuna na. Ngem agdawat akpay iti maysa sa bali a pagilasinan. Kuna ni Gideon, daytoy akanito, ipan kumanen daytoy nga dot-dot. Iti pagtaltagan. Ngem ti dawat ko, daytoy nga dot-dot, agtalinaed nga namaga, ket ti aglawlaw na, agmaslep iti lennaaw. Kabaliktaranen. So, amo yung arod kakabsat nga gapo iti parabor ni Apo Diyos, kini Gideon, inaramid na nga kasjay. So, idi nagsubli ni Gideon iti bigat, nasarakan na nga ti dot-dot kat namaga, ngem ti dagay ti aglawlaw na ket naslep iti lennaaw. Ket gapo iti dayta kakabsat na paneknekan ni Gideon, nga ni Apo Diyos nga pudno iti nangayab ken kuana. Nasiputan nyo kakabsat. Ti panaggaraw ni Apo ken iti biag ni Gideon. Okay, sumaruno nga siputan nyo daytoy. Okukom chapter 7 verses 1 to 8. Judges 7 1 to 8. I-summarize ko lang ito yun kakabsat. Yeah. Okay. Ket inaramid na iso daytoy insagananan dagiti soldados ti Israel para iti panakilaban da kadagiti Midianitas. Inumong ni Gideon dagitoy ket ti dagop kakabsat ti naumong na nga soldados iti Israel ket 32,000. Ngem ti bilang dagiti Midianitas akalaban da kakabsat 135,000. Pastor, I need your help. Kisam lang. Adado. Pakakitaam ti pastor nga kastoy. Okay.
Okay, so ti-ratio tayo kakabsat. Gideon's army, 32,000 versus Midianites, 135,000. So iti-ratio kakabsat, may nga soldado ti Israelites, makilaban iti upat nga soldado, iti Midianita. Ngem ni Apo Diyos kunana ken ni Gideon, adu unay, kunana, adu kan unay, di 32,000. Adu unay. Dilakat ta no mga abak kayo, kat agpalangguad kayo, kuna ni Apo. Kat kuna ni Apo Diyos ken kuana, ibagaman ka dagiti soldados, kunana kakabsat. Ngano siya sinuman, dagiti mabutang mo, nagtigtigargar, wano siya sinuman, kat mabutang, mabalinnan ti agawid. Kat saanan nga umay makigubat. Kat amuyo tinaramid ng kakabsat, idimbaga ni Gideon dayto iti sangwanan dagiti soldados, 22,000 tinagawid. Kaya't nangasawa na dapay nabati kakabsat, nga 10,000 nga soldados ni Gideon. Ay, magkitan. Okay. So, iti-ratio tayo kakabsat. 10,000 versus 135,000. Iti-ratio, may isa nga soldado makilaban iti 13 nga soldados dagiti Midianita. Imado, kakabsat. Ngam ko naman ni Apo Diyos, adupay unay daytoy. Kuna naman kakabsat, kastoy man ti aramidam, kunana. Isalog mo man dagiti nga soldados, ije karayan. Kat painumem ida. Kat sadyay, ibagaktuken ka, no asino dagiti kakaduam. Nga makilaban, kadagiti Midianitas. Kat kasje nga ro, tinaramid ni Gideon kakabsat, kat kuna ti Apo ken kuana, si Putam. Si Putam, dagiti nga soldados, nga mangtako iti danum ti karayan, iti sabali nga translation, kunana, kasla agab-ab-ab nga aso. Okay. Mangtako iti danum ti karayan, babaen ka dagiti dakulap da, ket idanon da ka dagiti ngiyungiwat da, ta isuda dagitoy dagiti soldado sa kaduam ang makilaban ka dagiti Midianitas. Ket ni Gideon kakabsat siniputan na nga rod iti pinaginom dagiti soldados, ket nakita na kakabsat nga iti bilang dagiti soldados nga nangtako iti danom, kadagiti dakulap da, ket tallugasot. Iti bilang ti kalabandahan pulos nagbalbaliw, tallugasot versus 135,000. So iti ratio, may isa nga Israelita nga soldado, kalabanan na ti 450 nga soldados iti Midianitas. Kakabsat, itinatawaan nga panangkita, itinatawaan nga kabelan, imposible nga mga bakti tallugasot iti 135,000. Ngem gapo, takadwada ni Apo Diyos kakabsat, posible iti aming. Amen. Chapter 7 verse 9 to chapter 8:21, ijemat lang ukukum kakabsat. Ngem kuna ni Apo Diyos ken ni Gideon, tumakder ka, ket sumalog ka iti kampo dagiti Midianitas, ket iyawat kunto ida kadagiti imam. Kasi nga ro tinaramid ni Gideon kakabsat, kadwa na dagiti 300 nga soldados na. Ket ti pangababaan nga istorya ni Gideon kan dagiti tallugasot nga soldado na kakabsat, inabakda dagiti umariwek-wek nga soldados ti Midianitas. Gapo iti panagtrabaho ken panakibaet ni Apo Diyos iti panakigubatda. Iti maysa nga nakakaskas daw iti daytoy kakabsat, tangguyob aluten ken burnay ti inaramad da nga pinangatiw kadakwada nga saan ket di nga iti kampilan pana wenno gayang. Anyan nga kinadakkel ken kinaimbag ti Diyos kakabsat. He turned the impossible to possible. Wala mangig ko nga palakpak iti apon kakabsat. Woo! Woo! Yes! 300 plus Gideon plus God equals victory. Amen. It's not about the numbers, but it's all about the presence of God in us that would give us victory. Uray no ado, no awan ni Apo Diyos, maabak. Uray no basit, no makikaadda ni Apo Diyos, mangabak. Amen. The key of victory is God. Gapo taawan ti imposible ken kuana. Again, brothers and sisters, our God is greater than our giants. Nasiputan yung kakabsat. Nalpas tayo ti biyag ni Gideon, ti biyag dagiti soldados, kan iti panaggaraw iti Apo.
Maudi, napananaji maudi nga props ko, nagiyatalong nga ubing datayin kakabsat. Ay baklatan ni Manang Annalyn, ni Honey Lane, ni Manang Honey. May dito isang wanan, aglinya kayo kakabsat. Well, Pastor, thank you. Okay. Okay. Kitaan tayo, Jebiag, dagit talugasot kakabsat. Mamati kayo nga ta nga mga bakdano awan iti panagmaymaysada? Mga bakdaw nuhaan? Okay. Iyarig ko iti may nga gunglo when may nga church kakabsat, when may nga grupo. No kastoy iti patakder iti may nga church, kitaan tayo Iyarig tayo dati nga church, dati talo. Example, siyak ti kabusor. Example lang numagna ti kabusor, aguray ka ang hangaday tat instruction ko tapay. Hamo ipalubo. Ay, ipalubos mo. Okay, numagnaak, no nalukay iti church kakabsat, alisto lang nga mga bak iti kabusor. Alisto na nga circle, alisto na nga perjen. Ngamno iti may nga gunglo, wano may nga church kakabsat, at dahi ti panagmaymaysa, confirm nga panagkakadwa, firm nga pamati, uray anyaman iti plano, wano aramid iti jablo, hanto pulos nga agbalaygi, han na pulos nga masarek, ay ayatan nga kakabsat. Amen. So, agtugaw kayon. Thank you. Adanto ti 2 pounds yu damdama. Okay. Tay kunakon, no iti maysa nga gunglo wenno grupo wenno church kakabsat adda iti panagmaymaysa na irot na pinget confirm nga pamati ket iti panagkakadwa kakabsat anyaman nga atake ti gabusor han pulos agbalaygi. And that is the power of we. Everybody say we. We. Everybody say we. We. Everybody say we. Madaydayaw iti Apo. Saan nga makaanay kakabsat iti bukod tayo nga kabayalan laeng? Ngem no ni Apo Diyos iti kadwa tayo kakabsat. No ni Apo Diyos iti makikaadda kada tayo. Mabalin tayo nga abaken anyaman nga giants ti sumangbay. Kada tayo nga kas ti pinangabak dagiti tallugasot ken ni Gideon kadagiti umariwek-wek nga Midianites ay ayaten nga kakabsat. Iti tulbek, iti panagbalaygi, saan nga iti bukod tayo nga kabailan, when no iti bukod tayo nga pamuspusan, no diket iti panakabalin iti Apo, nga agtrabaho, ka nagtignay, kadagiti nagtetengaan tayo. Kuna ni Salmista David, kakabsat, Psalms 27:1, the Lord is my light and my salvation, whom shall I fear? The Lord is the strength of my life, of whom shall I be afraid? Kuna ni Pablo, Romans 8:31, if God is for us, who can be against us? Deuteronomy chapter 3:22, do not be afraid of them. The Lord your God himself will fight for you. Ni Apo Diyos ti makibakal. Ulitek kakabsat. Ni Apo Diyos iti makibakal. Ti maudi nga gundaway kakabsat, our God is great, greater than our giants. Madaydayaw itinagan iti Apo. Ayabak nga ro dito'y kakabsat ni Pastor, ti ayaten tayo nga nadungo nga Pastor James kakabsat. Patak direct dito isang wananan kat daytoy kakabsat iti panagtuken ko kadaytoy nga mensahe ti Apo. Ni Apo Dios ti mang bendisyon tumunggal may sa kada tayo. Maminsan pa'y, our God is great, greater than our giants. Isang malaking, malakas na palakpak para sa Lord, mga kapatid. Nagbagas, naglukmod ng mensahe. Amen. Kanayon ko nga ibagbaga niya, kanayon ko ibagbaga nga hanggang nga na yun ang mensahe ta, the message is complete. Yung nariknak ti panakabalin ti Apo. Yes. Na ipalagip ikunak hanggang nga na yun nga mangiri-highlights sakman lang di jay parte ti mensahe. Well, i-highlights ko lang hanga di ko na nga 300 plus God equals victory. Ni mano rinigure yung dagiti kalaban da. So, tinagmensahe impa-define na no anya ti picture no anya ti kay nga sa di giant. Anya man ti struggle
No ibagati kami nga giant kahit dakkel nga tao, matagos kahit ladi kahit nangasawen, you are small, you are weaker, bigger, dakkel di giant. Yung na-emphasize kada tayo tatakit. Kung natin nagsaumat laing amin nga imposible, iti man nagkita tayo, posible amin kaniya po Diyos. So nga, agpataader tayo, ti may isang grupo, iti pagkakaduan tayo. Pangisagsagaraan tayo, nagtibiyag tayo, tingganan ang subli ti Apo. Amen. Nga ditoy, maasa, maiwar dagitay gifting. So di ko na di nag-lecture therapy nga inalaw ti Apo dagitay emotional endurance, nasaktan ka, broken hearted ka. Adagayam ti purpose na no apay nga masapol lang mangyari dagiti. No nga nangyari dagiti di hantay nagkikita. Di ba? And hanggo nga talaga nga may awan ti single word kakabsat nga mang describe no kasano nga bless. Di kadayo amin kada tayo dati panagkakadwa tayo ket blessing tayo amin. So nga gagayem mi kakabsat mi isuda nga nagdingig ti mensahe amok nga napnik kayo, amok nga napabilig kayo manen, mabalin nga adu dagiti giant iti sangwanan nyo. Ibaga tayo nga giant ket higante kaslahan nyo nga kaya nga dupraken higante karon. Kasla David basit ni higante gedakkel kasla kasjay. Ngem no kadwam ti Apo kuno nagmensahe. Awan ti imposible. So nga agtalek ka, mamati ka, si kakit kapsat nga naminsan ket nabarbara kay ti panagpamati ket kaslaem madayo ka, agsubli ka iti panamati ken Apo. Amin nga saludsod mo, amin nga struggle mo, ti Apo, ti tumulong ken kuana. Ti ima na nakaunat, sanpay nga napaababa, ti ima na, tapnon di na madanon, nga danunen nagijay, adda sakit na ken adda struggle na. Sanpay nga narikpan ti lapayag ti Dios, tapnon san na nga mangyeg, dagijay araraw ken sang sangit, dagiti tattao agbirbiro kan kuana madaydayo ti Apo madaydayo ti Dios. Yaman tayo ti mensahe ti biag. Ket kantayin tayo ti doxology sa ito mapan iti pangsarra nga kararag ayaten nga kapsat. Ti Ama ken Anak kuma et Espiritu Diliwa dayawen nga ipangruna bilangit ken tigada. Amen. Isan nga may lawlawag ken napak ng unay ngayat ti Diyos sama nagdisnudo paay na ti anak na bugbugtong iso ni Apo tayo ng Hesus Kristo ang nagbalin nga subbot ti basol kaputayat na ti sangalubungan kastamat ti may katlo a persona ti Trinidad may sa nga Diyos so kumati pataginayon nga mangidalan kada tayo mangisuro mangliwliwa ita agpapan agnanayon awan ti patinggana. Amen. Amen. Yes. Kaimbag, ngal daw tayo amin. Thank you for watching.